Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie w przepięknym miesiącu roku, jakim jest maj. Piękna pogoda wreszcie nastała. Proszę Państwa, może dlatego, że maj jest taki atrakcyjny, to w tym miesiącu odbywa się mnóstwo różnych świąt. My również żeśmy się dzisiaj spotkali z okazji obchodzenia 80. rocznicy zwycięskiej bitwy pod Monte Cassino. To żołnierze drugiego korpusu polskiego pod wodzą generała Władysława Andersa zdobyła ten niezdobyty dotąd bastion. Po zwycięskiej bitwie od razu reporterzy, pisarze wzięli się do napisania o tym wydarzeniu, ale chyba tak trafnie i tak pięknie, jak napisał to Felix Konarski, refren wspólnie z kolegą Alfredem Schicem, skomponowali, napisali piosenkę pod tytułem Czerwone maki na Monte Cassino. Ta pieśń trafiła natychmiast do serc, do uczuć naszych rodaków i w Polsce stała się drugim hymnem, chyba do dzisiaj nawet. Myślimy, że ta pieśń zasługuje na szczególną uwagę, bo refren jak nikt inny to był artysta, który przejawiał wiele talentów. Starsi mieszkańcy Chicago i okolic na pewno pamiętają teatr refrena, który istniał od 1965 do 1991 roku. Artyści, aktorzy, którzy występowali w tym teatrze, niestety została z tej ekipy tylko garstka. Ale to jest ciekawe, że są tutaj między nami te osoby, a są nimi Barbara Kożuchowska. Julita Mroczkowska. To jeszcze. Liliana Paraty-Karska. Andrzej Picharski. Program, który chcemy Państwu przedstawić, napisał i własnoręcznie złożył ten program sam autor Czerwonych Maków, czyli Felix Konarski, refren. Zatem posłuchajcie, życzymy miłego odbioru. Wracamy. Wracamy do ciebie, Góro klasztorna, każdą wiosną, każdym kwitnącym majem. Stałaś na naszej drodze do Polski, wysoka, dumna, uzbrojona wrogimi bunkrami. Wiedzieliśmy, że trzeba cię zdobyć. Żołnierze, bijąc się o Monte Cassino, bijemy się o Polskę.
Nadeszła chwila bitwy. A długo czekaliśmy na odwet i zemstę nad odwiecznym naszym wrogiem. Obok nas walczyć będą dywizje brytyjskie, amerykańskie, kanadyjskie, nowozelandzkie. Walczyć będą Francuzi, Włosi oraz dywizje hinduskie. Zadanie, które nam przypadło w udziale, rozsławi na cały świat imię żołnierza polskiego. W chwilach tych będą z nami myśli i serca całego narodu. Z wiarą w sprawiedliwość opatrzności boskiej idziemy naprzód ze świętym hasłem w sercach naszych. Bóg, honor i ojczyzna. Kierunek Monte Cassino. Noc włoska z ciepła i ciszy utkana bezgłośnie zaległa dokoła. Gwiazdy spadają z nieba Tycjana na ziemię Michała Anioła. Może już jutro gwiazdy dostrzegą ogniem ziejące otchłanie. I noc majowa piekł Dantego nagle podobną się stanie. Kiedyś Dąbrowski był tu przed nami z tęskniącym sercem i duszą. Może już jutro w nocy aksamit po krew i zemstę wyruszą drogą pokoleń, śladami cieni, szlakiem ciernistym i krwawym. Po raz tysięczni wydziedziczeni dziedzice tej samej sprawy. Polska. I znów płyną ku niebu modlitwy o to jedno zwycięstwo. Nie dla siebie, dla niej. Polska. I znów w przededniu jeszcze jednej bitwy te same myśli idą nocy na spotkanie. Czemu z ojca na syna i na wnuka z dziada poprzez gromów, odgłosy i burz, nawałnice wciąż ta sama spuścizna? To dziedzictwo spada. Mieczem wykuwać wolność, bliznami granice? I znów pójdą jak tamci, którzy szli przed nimi. A gdy ginąć im przyjdzie, tak jak tamci zginą. I legną nowym prochem pomiędzy tamtymi na szlaku od Malborka po Monte Cassino. A gdy ogniem ziejąca ciepła noc majowa na zboczach niby makiem krwią się zarumieni, wtedy ci spod Grunwaldu i ci spod Głogowa staną przy nas gromadą, tłumem, armią cieni. I tak wsparci pójdziemy, z umarłymi żywi, raz tysięczny bić się o pokoleń sprawę. I pójdą obok siebie uparci i mściwi, światu przywracać wolność, a sztandarom sławę. Potwór straszliwy, przywarowany w zieloności wzgórz, spowity w wiosnę, maki i słowiki, zwabił ludzi prostych i wierzących. Stanęli na tym piekielnym terenie przeciw nam, najlepsi, opiewani przez formujący się epos niemiecki, spadochroniarze z Krety i spod Stalingradu i Ortony. Stanął kwiat dobierany nordyckiej młodzieży, Nibelungi. Na szczute. Odczłowieczone. Znarkotyzowane. Adoptowane do rzemiosła wojny, niemieckie półbogi. Naszych najlepszych nie syciła gloria, nie zagrzewała do walki. Ciała gniły w Katyniu, dusze gniły w oflagach tych najlepszych, tych z września.
Nie stała za nimi pieśń, ani chwała, ani oczy dziewcząt. Zginiecie, mówiły im łapanki, Oświęcimie, majdanki, tortury i publiczne egzekucje. Zginiecie, mówiły wszystkie obozy koncentracyjne świata, z których uciekali. Padachniosz, mówiła tundra, mróz, głód i choroby. Ale oni przyszli pod górę Monte Cassino. Czy widzisz te gruzy na szczycie? Tam wróg twój się ukrył jak szczur. Musicie, musicie, musicie zakark wziąć i strącić go z chmur. I poszli szaleć, i poszli zabijać i mścić, i poszli jak zawsze upaść, jak się za honor się bić. Zahuczały złowieszczo polskie działa, błyskawicą zabłysło pasmo gór. Głuchym rytmem wraz z niebem ziemia drżała, pierwszy ogień już przebił wraży mur. Poszli zwarci w żelaznej tyralierze. Naprzód, naprzód, tam Polska w słońcu lśni. Nie wstrzymały spandały i moździerze, choć na kwiaty padły krople świeżej krwi. To nie bzy, ni gałązka rozmarynu. Czerwone maki kwitną w niebo wpatrzone barwą tęczy na Monte Cassino, polską krwią bohaterów wzroszone. Choć nie bzy, ani gałązka rozmarynu, z dawnej pieśni o tęsknocie dziewczyny, pozostaną symbolem tych dni, kiedy Polak o wolność się bił. Runęli przez ogień szaleńcy, nie jeden z nich dostał padł. Jak ci z Samosiery straceńcy, jak ci z Otrokitny sprzed lat. Runęli impetem szalony i doszli do nas sztur i żadna z niebiało trwoni zatknęli na górach tłum. I nagle zadrżały serca od radosnej wieści. Godzina 10:30. Patrol 12. pułku ułanów wkroczył na ruiny klasztoru. Czy widzisz ten rząd białych krzyży? To Polak z honorem brał ślub. Idź naprzód, dalej, wyżej, tym więcej i znajdziesz u stóp. Ta ziemia do Polski należy, choć Polska daleko jest stąd. Wolność krzyżami się mierzy, stoja ten jeden na błąd. Pamiętamy ten dzień, a właściwie tę noc, gdy było biało od armatnych błysków, tam gdzieś rozwarło się piekło. 1100 pocisków z gwizdem, sykiem i świstem spadło na klasztorną górę. Płaczą w niebie aniołowie, stroskani o los klasztoru, ale Pan Bóg ich uspokaja. Ach, nie płaczcie, me gońce, patrzcie, idą obrońce, niosą krzyż i syrenę na tarczy. Święty Piotr się zatrwożył. Jak ich mało, mój Boże. Bóg uśmiechnął się, mówiąc, wystarczy. Oh.
Gorąco, nade wszystko, że stąd do Polski blisko. Nawet nie przypuszczali, że jest o wiele dalej. Że w którąś noc ponurą, gdzieś nad klasztorną górą, złożą te sercu bliskie swoje nadzieje, wszystkie marzenia o powrocie. Że po tej ich tęsknocie zostanie po wieczne lata ślad w polskich ukrytych kwiatach, w makach, na ścieżek rozstajach, wyrosłych każdego maja i białe krzyże stojące rzędem na włoskiej łące i napis. Oddaliśmy duszę Bogu, ciało ziemi włoskiej, a serce Polsce. Maki w italskim kraju kwitną przeważnie w maju. Możesz całymi dniami zbierać je naręczami po polach i przełęczach, niczym czerwona tęcza, niczym dywan czerwony przez Boga położony. Na górzystych odłogach, na rozstajach i drogach. Ludzie chodzący miedzą, nawet o tym nie wiedzą, że te strojne w szkarłaty maki to polskie kwiaty. Choć wczesną włoską wiosną na włoskiej ziemi rosną, że ta kwiecina niewielka to polskiej krwi kropelka, co w rosę się zmieniła i ziemię użyźniła. Matko Boska Ostrobramska z wileńskiej ziemi, rzeźbo Michała Anioła, na którą smutek spłynął. Czy byłaś tam? Czy widziałaś Monte Cassino? Chrystusiku frasobliwy, z przydrożnego polskiego krzyża zasłuchany płacz brzozy i w ptaki w granie. Czy grzałeś ręce przy tamtym zniczu na górze, przed ich mieszkaniem? Czy byłeś u nich? Pytałeś, kto do snu im śpiewa? Znasz li ten kraj daleki, gdzie cytryna dojrzewa? Tam włoskie niebo i słońce spływa po zboczach. Matko Boska bolesna, od słońca łzy stają w oczach. Tam biały klasztor dla ciebie, o gracja plena, a pod klasztorem skarży się w niebo nokturn Chopina. Monte Cassino, Ancona, Bologna. Włosi wołali, Ediva Polonia, Nostri Liberatori. Wołali w zachwycie. Nic też dziwnego, że żołnierskie życie stało się nieco jaśniejsze. Godziny szybciej mijały. A słodkie signoriny kusiły zewsząd polskich bohaterów, którzy za cenę czekolady i serów, puszek z corned beefem i złotych kasztanów,
ślubnych przyrzeczeń i małżeńskich planów mogli zdobywać dniami i nocami serca seniory wraz z przyległościami. A potem już tylko zostały wspomnieniami. O tej krainie bel cantem płynącej, do której szliśmy z celem. A wyszliśmy zawiedzieni, bez celu. O krainie, która dla wielu z nas była namiastką domu, chwilową przystanią, gdzie słońce wydawało się łaskawsze, niebo pogodniejsze, a lata ubiegłe i wspomnienia zawsze wydają się tym piękniejsze i milsze, im bardziej odległe. Italia, o tak jak Esopi. Ancona, Bolonia i Roma, co jedna to dobra znajoma. Neapol, Milano, Firenze i już nie potrzeba nic więcej. Znów nieba nad sobą masz błękit, znów morze ci szumi piosenki, a słońce najmilszym z uśmiechów kusząco namawia do grzechu. Italia, o tak jak nieco brzmi. Italia, o słońcu śpiewa mi. Italia, to tak jak niebo czuć. Minęło i nie wróci już. Żołnierska miłość jest najwierniejsza. Żołnierska pamięć jest najsilniejsza. Minęła młodość, minęły lata, a on pamięta o tamtych kwiatach, po których kiedyś do Polski szedł. Są tacy, którzy proszą o ten czy inny kwiat. O gałąź bzu z Warszawy lub o szarotkę stad. O białą kiść jaśminu kwitnącą tu lub tam. A ja do ciebie, synu, tę jedną prośbę mam. Przywieź mi czerwony mak z Monte Cassino, póki jeszcze moje serce o tym śni. A nim tam i tu majowe dni przeminą i rozwieją się
wspomnienia tamtych dni. Coraz szybciej mknie godzina za godziną, coraz mniej zostawia złudzeń tnący czas. Przynieś mi czerwony mak z Monte Cassino. Niech przed śmiercią go zobaczę jeszcze raz. Przywiozę ci, żołnierzu miły, jeśli ci los poskąpił sił. Niech upamiętni ten dzień zwycięstwa, ten kwiat żałoby i kwiat męstwa, o którym głośno było w świecie. A ty go pokaż wnukom swym, o dawnych dziejach powiedz im. Na pewno z drżeniem słuchać będą. Niech z pokolenia w pokolenie ten dzień i to wspomnienie i ten kwiat wciąż żywą staną się legendą. Mój dziadek walczył pod kasinem i opowiadał mi o makach i wtedy oczy miał wilgotne i wydawało się, że płaka. A mama zamiast kołysanki do snu o makach mi śpiewała i na dobranoc mnie całując także wilgotne oczy miała. A dzisiaj ja, gdy gdzieś usłyszę maki, maki gdzieś zobaczę, chociaż wilgotnych oczu nie mam, wydaje mi się też, że płaczę. I trudno mi zrozumieć było, czemu łzy ludziom w oczach stają, dlaczego jakieś włoskie maki wszystkich Polaków tak wzruszają. Ludzie unieśli nocą groźną wojenną wrzawę. Jest cicho, białe chmury, wszędzie pachnie latem. Zielony kameleon prześliznął się w trawę. Jakim was wierszem żegnać, pieśnią nieudolną, gdy wszystkie słowa spętał żal głuchy, serdeczny? O, towarzysze broni, nam płakać nie wolno. Niech cisza im się skłoni snem głębokim, wiecznym. Niech nikt nie szarpie imion i szat nie dzieli. Nie trzeba im przemówień, nie trzeba im płaczu. Padli w słońcu majowym na szczytach, bo chcieli śmiercią trudną ukazać szlak trudnych przeznaczeń. Wieczne odpoczywanie leżącym szeregiem w grobach, pod piaskiem, pod kamieniami, w obcej ziemi, chwałą pokrytej zabitym CKM-ami. Żołnierzom Rzeczypospolitej raczyłeś dać, Panie. W stalowej, żelaznej zamieci strzelcy, by wolność ocalić, idący okopom naprzeciw zostali. Idący nocą w patrolu, w światłach rakiety ułani, zostali na zawsze w polu niepokonani. Artylerzyści przy działach, rozdartych wybuchem nagłym, na dziełobitniach i wałach padli. Rozdarci na polach minowych, przed pozycjami wroga saperzy, którym śmierci nieznana była trwoga. Daj odpoczynek wieczny żołnierzom w boju umarłym, żywym swój miecz niebezpieczny dłonią, ściśniętym i twardym daj wieczne odpoczywanie żołnierzom, którzy legli tułanem. A z nimi i generał, jak na poligonie pośmiertnym, znów na przedzie. Na kształt barykady, jak rejtan się położył w honoru obronie, by wraz z nimi do nowej nie dopuścić zdrady. W
przez miłość wolności polegli dla wolności ludzi. I tylko czasem powraca do nich wspomnieniem, westchnieniem, ukrytą łzą lub szeptem modlitewnym piosenek, która zrodziła się przez nich i dla nich, ich piosenka. Szmat czasu, koledzy, za nami, litewny ulotnił się pył i klasztor białymi rami na nowo do nieba się wzbił. Lecz pamięć tych nocy upiornych i krew, co przelała się tu, odzywa się w dzwonach klasztornych, grających poległym do snu. Na Monte Cassino, zamiast troski piłem krew. Po tych markach przed drogę świną, lecz od śmierci silniejszy był gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną. Wszystkie maki na Monte Cassino drewniejszy będą, bo z Polski wzrosną chwili. Miesiące nic nie znaczą. Ani lata szybko mknące nic nie znaczą. Tylko pamięć, ludzka pamięć wartość ma. Jeśli żywa, jeśli trwa. I znów zakwitną maki i znów przypomną tamte dni. Mają szlakiem polscy żołnierze kiedyś i znów odwrócą spłyną czerwienią sprzed dziesiątek lat. Gdy zdobył wagi Monte Cassino żołnierze, których zdradził świat. Dziękujemy. Wystąpili przed Państwem Barbara Kożuchowska, Judyta Mroczkowska, Liliana Paraciekanska, Maciej Kowalik, pan Andrzej Mikarski i akompaniował Sławomir Bielanek.